Ad nsel kan i umeddakel-akini i d-yessawalen, ma tebɣam ad as-id-teslem. Allô? Allô? Allô, azul. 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 Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Aselwi-yi. Ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Nekkini di lɛid n seksu s zzbib. Seksu s zzbib? Ttɛiceɣ di lɣerba. Lɣerba, ih. Awi, anda d-tezga akka taddart-akini? Di lɛerc seksu s tmumtut. Lɛerc seksu s Ur tt-tessineḍ ara? Dayen, dayen. Ẓriɣ, ẓriɣ. Attan seddaw taddart, taddart deg ubrid-nni seddaw Lɛinṣer Izerman, dinna, dinna i d-tezga taddart-akini. Sennig deg uɣẓer Bucana. Walakin ad k-steqsiɣ ɣef la FIFA. Ihi. Ɣef Infantino, aselway-nni n la FIFA. Ihi, d acu diɣen, d acu akka yeḍran diɣen? Ur sliɣ d acu i d-yenna. D acu i d-yenna? Yeɛni ur sliɣ ara. Tamezwarut, yufa belli laṣel-is d aqbayli, tawacult-is qqaren-as Ufan Ternu, Ufan Ternu i s-qqaren, netta qqaren-as Infantino, Ufan Ternu. Ataya ittemmat ɣef la JSK ɛla ḥsab akken t-id-nnan. Awi, i umbeɛd? Yeḥzen, yeḥzen tineggura-yagi, a Dda Muḥ. Yeḥzen imi JSK ur d-tawi ara iswiyen, les buts. Ur d-tawin ara les buts, ataya yeḥzen. D ṣṣeḥ, akka neḥzen akkit nekkni. I umbeɛd? Awḍeɣ yeḥzen, aṭas i d-yennan akkagi. I umbeɛd, d acu i d-yenna? Ɛla ḥsab akken i d-nnan, yenna-yas ilaq ad nbeddel kra leqwanen n ddabex uḍar. Ihi, i d acu i d-yenna ad beddlen? Kemmel, kemmel, d acu i d-, Yenna-yas waqila ad d-ssufɣen lqanun anda abalu ma yettuci apuṭu, ama di rrif, ama sufella, ad t-ḥesben d iswi, d le but. Ad twaliḍ tura, d ṣṣeḥ akka dɣa. Akka i sliɣ. Wi yessnen Infantino qqaren yebɣa ad iɛiwen la JSK. Ɛla xaṭer kkaten abalu ar les poteaux. Imenṭagen-ines, les attaquants-ines, kkaten abalu soit sennig upuṭu, neɣ ɣer upuṭu, neɣ ɣer rrif upuṭu. Ad ṛṛay lɛali wakini a Belɛid. Acḥal ɛni tebyirin i k-sswen uqbel ad ay-d-tessiwleḍ? Ah, ya Dda Muḥ, ad taḍsaḍ fell-i. Ur ttaḍsa ara. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt. Ad gma-s kan, ur ttaḍsaɣ ara. Tanemmirt. Donc tura, ma d, eh oui, c'est vrai, ma ulac da. Ma d kkaten les poteaux, ulac. Tanemmirt-nwen, d Belɛid n Aseksu s zzbib, lɛerc, aseksu n wewtul, aseksu s wewtul.